łeledzach na płyskłewiu i miłym remusku. Wicy jak 100 lat temu na pustkach Kłelelepna mieszkał gbur. Zwył sa zybłecki, miłen dobrą białka, z jaką raza całżko robile. Płemygyle i ma 2 parobce, Michał i Myrcen. Michał był starszy. Jakby białka chudkłe umarła i sum wychowywał ich córka Marta. Myrcen już nie był dozdrzeniałym chłopa. Był robłecy, ale czasa nierzeczny do innych i złoslewi. Na pustkłewi mieszkała też Marcjanna, która zajmowała się sprzątaniem i ważeniem, a też pomagała zybłoczci w rozmaitych sprawach. Często też i dorydzała. Miała bardzo dobre serce i nie widzało sa jej, jak Myrcyn krzywdził miłego remuska. No jo, ale kim był ten remus? Tego nikt na pustkach nie wiedział. Był serotą, jaci trafił do zybłocчих za myłego dziecka. Ty przejaległe do se, żeby jak no parobk mógł so zarobić na jedzeni, picy i łeblecienk. Rus niewiedzący kłegum byle jego memka i tatk. Nie pamiętał tyś, gdzie sa urodził, był kasiebą i gydeł po kasiebsku jak wszyscy wykłelim. Kłecta jego gytka była kusk skaziony. A dlaczego i co z tego mu przeszło? Łetim dowita se później.